Yaz mevsimi geldi. Yani kendimizle beraber deniliyor ki Sofi nasıl kışın hizmet ediyorsa yazın yaz boşluğunda öyle değerlendirmesi lazım. Tabii bu önce bize söylendi. Biz de bizimle beraber herkese söylüyoruz. Şimdi Allah bize inşallah sonunda cenneti nasip edecek. Şimdi cennete gitmek böyle kolay değil. Allah Resulü Aleyhisselam'a birisi geliyor diyor ki ya Resulallah ben cennete gitmek istiyorum, bana bir yol göster. Resulullah Aleyhisselam diyor ki biz cihada gidiyoruz diyor, bizimle beraber cihada gel. Diyor ki ya Resulallah diyor bende biraz korkaklık var diyor. Şimdi ben gelirim yalıyor orada ölürüm diyor. Bu bana göre değil. Diyor ki o zaman malın varsa diyor malını infak et. Mal da var diyor ama diyor bende biraz cimrilik var diyor. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki be adam cihat yok, infak yok, sadaka yok. Sen nasıl cennete gideceksin? Yani bedava cennet de yok. Şimdi cenneti istiyorsak eğer Allah için kurbanın bu yolun taliplisi olmak lazım. Hani Hazreti Yusuf Aleyhisselam diyor Mısır'da satılırken bir nene de 1 kilo iplik aldı eline yola düştü. Yolda bir grup genç onu gördü. Nereye gidiyorsun dediler nene. Nene dedi ki ben Yusuf'u dedi satın almaya gidiyorum. Dediler ki nene dediler Mısır hazineleri onu almaya yetmiyor de sen 1 kilo iplikle mi satın alacaksın? Diyor nene dedi ki evlat dedi ben de biliyorum Yusuf'u satın alamayacağım ama Yusuf bilsin ki ben onun canının müşterisiyim. Biz de biliyoruz biz bu yaptığımız ibadetlerle yaptığımız hizmetlerle Allah'ın rızasını kazanamayacağımız ama Allah bilsin ki biz onun dininin müşterisiyiz. Zaten mesele bitmiş. Hani her insan bir şeye aşıktır. Birisi nefsine aşıktır. Kimi uğrunda işte canını verecek belki bir kadına aşıktır. Kimi malına aşıktır. Kimi mevkisine, kimi makamına, şanına, şöhretine, servetine aşıktır. Ama en ölmeyecek aşk Allah aşkıdır. Hani Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrı diyor ki Allah bir deyince bir davanın peşine düştün demek. Dava diyor şahit ister. Şahidi olmayan adam diyor davasını kaybeder. Şimdi Allah için burada bol bol şahit toplamak lazım. Eğer niyetimiz Allah olduktan sonra işte sonumuz cennet olur. Allah Resulü Aleyhisselam Akabe'de dolaştığında bir çadırda bir grup sahabe diyecek ya Resulallah biz sana iman ettik. Farsı, Arabi, Acemi karşımıza aldık. Şimdi sen bunlara hakim olursan senin yanında bizim için ne var dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselam ne diyor? Size hiçbir şey yok diyor. Ama başka bir çadırda bir grup genç diyecek ya Resulallah biz sana iman ettik. Allah'a itaat edeceğiz. Ömrümüz boyunca da Allah'ın dini için hizmet edeceğiz. Allah katında bizim için ne var dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki size cennet var. Hani Allah Resulü Aleyhisselam diyor kişi öldüğünde melekler önden ne gönderdi derler. İnsanlar da geride ne bıraktı derler. Şimdi İmam Gazali Kaddesallahu sırrı diyor ki insanın 3 tane arkadaşı vardır. Birincisi onu ölürken terk eder. O diyor işte mali, mülkü, mevkisi, makamı, şanı, şöhreti. İkinci arkadaşı diyor kabir başında onu terk eder. İşte evladındır, eşindir, akrabandır, dostundur. Üçüncü arkadaşınsa diyor ya seni cennete götürecek ya da cehenneme götürecek. İşte önemli olan burada bizi cennete götürecek amelleri götürebilmek. Hani Allah Resulü Aleyhisselam bir gün Ayşe annemiz diyor ya Resulallah seven sevgilisini nerede hatırlamaz? Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki ya Ayşe seven sevgilisini amel terazide tartılırken amel defterleri uçuşurken bir de Sırat Köprüsü'nde seven sevgilisini hatırlamayacak. Bak Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki insanoğlu kabirden mahşere kalkarken 4 şekilde kalkacak. Aç kalkacak, çıplak kalkacak, susuz kalkacak, bir de halsiz kalkacak. Çıplak kalkacak dediğinde Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah insanlar diyor birbirlerine bakmayacaklar mı? Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki ya Ayşe diyor onların birbirine bakacak halleri mi olacak? Kapsımız ne diyor? Mahşere çıkarken diyor elbiselerinizi hazırlayın. Kefenler çürüyüp gidecek diyor. İşte o elbise ne? Elbiseyi buradan satın alacaksın. Bir fakiri, bir yoksulu, bir yetimi giydirmek demek Allah-u Teala'dan o gün kendine bir elbise satın almışsın demektir. Bir fakiri, bir yoksulu, bir yetimi yedirip içirmek o gün kendine bir elbise almışsın demektir. Yani şimdi biz bu komunyaları götürüyoruz, fakirlere dağıtıyoruz. Kim bir hayra sebep olursa ona bir pay vardır. O fakirin yemesi demek, yarın ahirette, mahşerde bizim karnımızın doyması demek. O fakirin
giyinmesi demek yarın mahşerde giyiniyoruz anlamına geliyor. Allah Celle Celaluhu ya eyyühellezine amenu in tensurullahe ey iman edenler siz bana yardım ederseniz yani benim dinime yardım ederseniz yensurkum ben de size yardım ederim. İşte inşallah biz onun dinine yardım edelim. Yani biz olsak da olmasak da bu din yürüyecek ama biz sebep olalım. Yani bugün sahabenin elindeki bayrak en son bize ulaşmış.